Dan kita ketahui bahwa dan kita yakini nanti ketika kita sudah meninggal dunia datang dua malaikat berketuan dok penunggu sami. أحد منا إلا سينزل عليه إلى قبره ملكين ويسألانه. Dan masing-masing dari dua malaikat yang Allah perintahkan buat yang penunggu sami di dalam kubur bertanya masing-masing dengan pertanyaan dan tugas masing-masing. أن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه عندما دفن ونزل عليه الملكين فأراد أن يسأله فإذا هو يمسك الملكين ويقول من ربكما أنتم. Dan kebiasaan panjang di sini Allah Subhanahu wa taala kalau meninggal dunia maka malaikat yang bertanya seperti siapa Tuhanmu, nabimu. Tetapi sebaliknya kalau Sayyidina Umar bin Khattab meninggal dunia bukan malah beliau yang ditanya tetapi beliau yang menanya dua malaikat, siapa Tuhan kalian berdua, kata Sayyidina Umar. القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران والعياذ بالله. Dan nasib setelah kita melewati jalur kubur maka nanti di situ kita akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala apakah kita golongan daripada ahli surga atau kita berada menjadi ahli neraka. bil a'mal salihah, maka ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala kalau mau masuk surga maka perbanyaklah amal soleh, amal kebaikan untuk persiapan yang pelunjuk jemaah di jalur akhirat. sallallahu alaihi wasallam yaqul al-qabr akhir manzilah min manazil ad-dunya wa من منازل الآخرة فإن جاء منه صاحبه فما بعده أيسر. Sabda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, setelah kita meninggal dunia kita akan melewati beberapa daripada pintu, dan di antara pintu yang paling utama yang belum wasani masukin yang disebut dengan alam kubur atau pintu kubur. سيدنا جبريل عليه السلام وقال يا محمد عش ما شئت فإنك ميت. Maka di dalam satu hadis malaikat Jibril datang kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan terhadap beliau, ya Muhammad, hiduplah sesukamu, hiduplah sekehendakmu, tapi ingat kematian pasti datang terhadapmu. أعظم هذه الأبيات التي قالها سيدنا الإمام علي بن أبي طالب إذا تفكرنا في هذه الأبيات فإنها موعظة من الله سبحانه وتعالى. Ada sebuah syair yang disampaikan oleh Imam Ali karramallahu wajhah menjadi pengingat untuk tiang pelonggok sami. Insyaallah melalui syair ini, melalui bait ini kita jadikan sebagai renungan untuk motivasi beribadah jok di sisi Allah Subhanahu wa taala di bawah dunia ini. ماذا يقول سيدنا الإمام علي كرم الله وجهه. Dengarlah butiran syair daripada Imam Ali karramallahu wajhah. الإمام علي يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل الموت يأتي بغتة والقبر صدوق العمل. Bismillah, mudah kita lupa. Ya man bidunyahu ishtaghal, duhai orang-orang yang sibuk dengan urusan dunia. Pagarhu tulul amal, yang menggantung-gantungkan angan-angannya setinggi langit. Bercita-cita milih-milih jemaah mau mobil, milih pesawat, punya pesawat. Dia lupa al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal, kata Sayyidina Ali. Ingatlah kematian niki sukanya datang secara tiba-tiba, wal qabru sundukul amal, dan kuburan niki menjadi kotak amal.
dan kita saksikan makin niki Bapak Ibu lekawan dunia niki kelema kenjelo hanya sibuk dengan urusan dunia, di dalam pikirannya hanya teten dan caranya mendapatkan uang itu bahasa beliau. الدنيا منين يأخذ الدنيا من حلال أو حرام ما عنده مانع والعياذ بالله. Ia tidak peduli antara barang halal dengan barang haram. Yang dia pikirkan bagaimana dia dapatkan uang banyak. ما شاء الله بعد قليل كل منا سيرجع وصاحب هذا القبر سيبقى وحيد ما معه إلا عمله صالح يكون معه ونيسا إلى يوم القيامة. Dan menjadi pelajaran bagi yang pelongosan yang masih hidup. Beliau almarhum sudah kita saksikan, kata beliau, apa yang dilihat sekarang ini, apa yang beliau miliki selama ini tidak bisa dibawa mati. Hanya yang membersamai beliau katanya adalah amal kebaikan, amal saleh, amal yang sudah dilaksanakan dalam bentuk kebaikan oleh Nabi Sudah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita bersaksi selaku penunggu sami yang hadir bahwa almarhum itu dengan bagus. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول من صلى على مغفورا غفر له. Dan orang-orang yang membaca salawat terhadap ahli kubur pelungguh sami, maka orang yang kita niatkan baca salawat di atas kuburan dengan niat untuk almarhum atau semua orang yang berada di kuburan ini, itu sebab cara Allah untuk memberikan ampunan terhadap almarhum. الأجر لأهل الميت كما علمنا رسول الله ونقول عظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر لميتكم. Dan salah satu doa Rasulullah SAW dianjurkan kepada tiang pelungguh sami ketika berada di atas kuburan, hendaklah kita membaca ajarahullahu, semoga Allah memberikan engkau pahala, wa azzama ajrahum, dan semoga Allah melipat gandakan dari seluruh pahala terhadap almarhum. سبحانه وتعالى الحمد لله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر له آمين الجنة آمين غير بارع أهلا غير أهله آمين الصبر والسلام يا أرحم الراحمين. كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله متحدث بحكاية السلام معنا وصلى الله على وسلم لله رب العالمين وسر Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang lebih yang bermaaf dari guru maaf, terima kasih atas segala perhatian. Sekali lagi yang mewakili keluarga kita saksikan almarhum dengan bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian acara yang kita lalui, sekali lagi mohon maaf dan terima kasih yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk rekan-rekan Dewan Guru dan santriwati Yayasan Pondok Pesantren Darul Khair yang berkeliatan, semua tingkatan lembaga yang